ring taung mitutukan manintun panulu para kaniting makayawang sakit at mampat king pangamangalat na. Bendisyunan mu ing sablang pamagkapilit mi, bang mapupus na iting pandemya king bansa mi. Ipanalangin mi la ring sablang lilingap karing misalunan, bang makasuyu la karing masakit kambe ning beluan at masaban. Pagkalaman mu lang kabulasan king kaisipan at katawan. Pasiknangan mu ing pamagtagulaling ding sarili ra king pamaglingap karing masakit, e mu la pabren miyayawa kaniting sakit. Ipanalangin mi la retang miyawa na, kumayap la sanang malalagwa. Ingatan mu la retang lilingap karela. Pagkalaman mu lang alang anggang kapaynawan detang meyangu na bie. Pagkalam mu kekami ing grasya mu kareting masakit a panaun, bang magobra kaming miyabe-yabe para king ikakayap ding sabla, at bang makasaup kami karetang mangailangan at pakakalulu. Mananu na sanang pauli ning masabal at pamagmalasakit mi para king metung at metung, mikabus kaming alang kasasagkulan kaniting krisis. Layun tarian na kami king pamagbayung lub at kabanalan. Iti aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lalam na pu ning kayampunan mu, magsakdal kami't magkanlung, o kabanal-banalan a Indu ning Dios. E mu sa pisawili ing aklis mi keka king kagulangan mi, nune bagkus mu kaming ikabus king sablang panganib, o maligaya at kanuanan a Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, Indu ning Kapaldanan. San Jose, San Rafael Arcangel, San Judas Tadeo, San Roque, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, Santo Cristo del Perdon. King lagyu ning Ibpa, at ning Anak, at ning Banal a Espiritu. King lagyu na ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing sala ning Banal a Espiritu, manatili kekayu ngan. At keka antimurin. Atyu tana ngeni king 31 a Domingo ning karaniwan a panaun. Sisian tala ring kekatamung kasalanan, ba tang maging karapat-dapat magmasusi kaniting banal a misteryo. Magkumpisal ku. Yang tutu, at kekayu, kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at miyayaliwang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilan man Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu, kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ginung Dios ning banua, Dios mayupaya, sasamba, pasalamat, parangalan da ka, sasamba, pasalamat, parangalan da ka. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Ligaya king Dios, king pekamatas a banua, kapayapan karing tau keyang kaluguran. Manalangin tamu. O Ginung Dios a malugud king bie, malati kami king arapan mu, uling palpikasala kami. Panuanan da ka para king tula at kapatawaran a yatad na king kekang balayan ning Anak mung i Jesus. Paintulut mu sana maging tune yang malapit kekami, ba nang abayu ing kekaming bie at pamiisip. Ipayabut na sana kekami Ing arake mi karing kekeng kapatad, ing kayang pakalulu at mamatawad a lugud. Iti aduan mi kapamilatan ning Ginu ming i Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu at ning Banal a Espiritu, Dios, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning Kabiasnan. King panimanman mu, O Ginu, ing mabilug a yatu, mengari ya mung puling king timbangan, at kapatak a ambun a mananabu king gabun neng abak. Makanyan man, pagkaluban mong pakakalulu ring sabla, uling arapat mu ing sabla, at palabasan mo ring pamikasala ra ding tau balang sumisi. Pablasang kaluguran mu ing sablang bage, at ala kang pikakasaman king isanu mang bage gewa mu, uling nung kasaman me ing isanu pa man, e mu no sana gewa. At makananu yang maglambat ing metung a bage, nung e me inaus manatili. Patawaran mu ing sabla, uling iti keka ngan, O Ginung malugud king bie, at maki espiritung alang kamatayan, espiritung atyu kekami ngan. Ditak-ditak, uli nita, tutulid mo ring magkamali. Ausan mu la pansin at paganaka mu karela nung makananu lang mikasala. Ban kanita, dumayu la king dewakan at magtiwala la keka, O Ginu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Ing pakibat tamu, purian ke kapilan man ing lagyu mu, O kanakung Dios at Hari. Purian ke kapilan man ing lagyu mu, O kanakung Dios at Hari. Ibulalag mu ing kekang kamalan, O kanakung Dios at Hari. Alang angga ing pamipasalamat ku keka. King balang aldo pasalamatan da ka, at purian king kapilan pa man. Purian ke kapilan man ing lagyu mu, O kanakung Dios at Hari. Malugud ya at mapaglunus ing Ginu. Banayad ya king pamimua, at e kukupas ing lugud na. Mayap ya lub ing Ginu karing sabla, ing keyang lunus atyu king sablang dapat na. Purian ke kapilan man ing lagyu mu, O kanakung Dios at Hari. Ding sablang lelangan mu, purian da ka, O Ginu, at ding memalen mu, pasalamatan da ka. Ipamalita ra ing ligaya ning kekang kayarian at ing kekang kayupayan. Purian ke kapilan man ing lagyu mu, O kanakung Dios at Hari. Tapat ya ing Ginu karing sabla nang pangaku, at pawangang mayap ing dapat na. Sasaupan na la ring maliligalig, at tatalakad na la retang atyu king kabiguan. Purian ke kapilan man ing lagyu mu, O kanakung Dios at Hari. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Parati ra kayung ipanalangin king Dios, ban maging karapat-dapat kayu king kekong pangayaus. Mananu na sanang ipagkalub na kekayu, king kapamilatan ning keyang upaya, ing sablang mayap yung kapagnasan, at iganap ing dapat a bubunga na ning kekong kasalpantayanan. King anti kaniting paralan, arinan yeng dangalan ing lagyu ning kekatamung Ginung Jesus. At ikayu naman, dinan na kayung dangalan, agpang king grasya ning kekatamung Dios at ning Ginung Jesucristo. Ngeni tungkul naman king panyatang ning Ginu tamung Jesucristo at ing pamanipu na kekatamu. Arapan na, ipakisabi kung mayap kekayu, kapatad, king e ko sa agad mabibigla o painingasngas a isip king mibalitang dinatang na ing aldo ning Ginu. E kayu sukat maniwala, bista man sasabian da king iti ula o kapabaluan, o kaya sulat a ibat kekami. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Talakad ta pu bang parangalan ing mayap a balita. Itangan pu, uli na ning maragul nang lugud ning Dios king yatu, binie ne ing bugtung nang Anak, ban ing ninumang maniwala keya, e ya mate, nune mirinan yang bie alang angga. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king mayap a balita agpang kang San Lucas. Ligaya keka, O Ginu. Tinaglus ya at linabas i Jesus king Jerico, karin ating metung a mabandi, pamuntuk de ring talapanyingil buis, ing lagyu na Zaqueo. Pilit nang buring akit nung ninu i Jesus, at uling pandak ya, e ne agyung batyon, uling ding keraklan da ring tau. Inya migpauna yang memulayi at minukyat ya king metung a dutung a sikomoro, ba neng akit dumalan i Jesus karin. Pangaras nang Jesus king lugar a ita, tinalanga ya, at nganang sinabi kaya, "Zaqueo, bilisan mung kuldas ken, uling kailangan kung salangi ngeni king bale mu." Memalagwa yang kinuldas at matula neng tinggap i Jesus. Mibulung-bulungan la ring sablang menakit king mepalyari, ngara makipagbisita ya king metung a talapanyingil buis a palpikasala. Tinalakad ya i Zaqueo at nganang sinabi king Ginu, "Ing kapitnan ning pibandian ku, Ginu, pamie ku karing pakakalulu. Nung sakaling atin kung pemuraitnan ninuman, subli kung makatapat a ulit kaya." Nganang Jesus kaya, "Ing kaligtasan dinatang ya ngeni king pibale-baleng iti, Ing taung ini lahi ne namang Abraham, uling ing Anak ning Tau dinatang ya ban panintunan na la at iligtas ding mebating. Ing mayap nang balita ning kekatang kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Inyang seminarista kami, atin keng metung a kaklasi, malati yang tau. Kulang ya katas. Malati ya sukat at palagi deng paglakwan. Ngara, nya kanung menyalbag yang katas ing Apung Ginu, matudtud ya kanu. Absent ya kanu. E ya kanu mekasalu. Makalunus ka, ngara kaya, potang pari na ka, potang magmisa ka, uling mipanpanan ka king lamesa. Gamat na la mu deng akit da, deng lunto, potang itas ming ostya, itas ming kalis. Dapat ing gamitan mu e lamesa, nune lamisita, ngarang magloku kaya. Tungkul ya kang Zaqueo ing ebanghelyu, i Zaqueo, ngana ning ebanghelyu, malati mu naman. Kulang king katas, malati king sukad, short in height. Minukyat ya kanu king tanaman a sikomoro, ngana ning ebanghelyu. E mu uling pandak ya, e ne akit lumabas ing Ginu. Nune uling pandak ya naman pangatau kanu. Minukyat ya king tanaman a sikomoro, e mu uling malati ya king sukad. Nune uling malati ya naman kanu sukad king moralidad. Malati ya naman kanu sukad king dignidad, king lawe da ring tau, uling metung yang tax lord, chief tax collector, pamuntuk ding talapanyingil buis, e pikaburian ding tau uling metung yang perwisyu karela potang manyingil ya. Mababa ya uri king lawe da ring kabalen na, short ya king lawe da, short ya king timbangan ning moralidad, king timbangan ning dignidad. Minukyat ya kanu king tanaman a sikomoro, e mu uling mipapanpanan ya, mitatambunan ya karing mangakatas ampong mangaragul, nune uling metung yang palpikasala, e bisang pakit, e bisang lage, darayu, sasalikut, more than that, kasi pangilagan de. Inahamak, lalatyan, pikakarine. Pero balu yu pu kanu ing tutu na niti, mayap yang tau i Zaqueo, nya pin sana ing lagyu na Zaqueo. Ing kabaldugan na ning lagyu nang Zaqueo, pure and innocent, ngana ning diksyonaryo, ngana ning Google, malinis, dalise, inosente. Nya pin sana keng ebanghelyu, akwa nang asabi king Ginu, ngana, ing kapitnan ning kanakung pibandian, Ginu, pamye ku karing pakakalulu. Nung e ya mayap a tau, can he say that? Nung sakaling atin kung pemuraitnan, subli kung four times over. Mayap ya kanung tau i Zaqueo, nya pin ngana naman ning Ginung sinabi kaya, ing taung ini, lahi ne namang Abraham. Lahi ya namang mayap. I Zaqueo kanu tau yang malinis. Ita mu pin, misabit ya mu king kapanintunan a marungis. Tau ya kanung mayap i Zaqueo. Ita mu pin, aluban a dugu ing obrang marinat. I Zaqueo, tau yang inosente. Ita mu, mipasubu ne king bie makaiskandalu. At balu yu pa ing masakit na niti, agyang king kilub na, king pilubluban na, balu nang Zaqueo, Zaqueo ya. Malinis ya, dapot uling king lual, malati la lawe kaya ring tau, mangapatuki a dugu. Lalati ya naman, lawe king sarili na, king pangatau na. Dapot ing Apung Ginu, e ya malati lawe kang Zaqueo. King Ginu, migit ya king makalto, mayayakit ing pangatau nang Zaqueo. King Ginu, migit ya king makalwal nang image ing dignidad nang Zaqueo. Nya pin makanyan ing inaus ning Ginu, ngana, "Bilisan mu, Zaqueo, kuldas ka. Salangi ku ngeni king bale mu. Balu da ka. Kilala da ka, I know you." Nya e na ka silip-silip, batyo-batyo, lele-lele, pan-pan-pan-pan. E na ka marine, e na ka sasalikut keni, abe tamu, salu-salu tamu. Balu king pilubluban mu, balu king pangatau mu. Ngana ning mumunang pamamasa, kaluguran no ning Dios ing sablang pepalto na. Ala yang kasaman king ninumang kayang lelangan na. Nung i Zaqueo, at ala pa nyingil buis at palpikasala, lelangan ne ning Apung Ginu. Metung ya karing pepalto na, e ya, ing lelangan na ning Apung Ginu balu na, e ya hamak, e ya makarine. Nya pin ken tamu aintindian ngeni, ken tamu akakit ngeni, obat ing pangilagan da ring tau, lalapitan nong pilit ning Apung Ginu. Obat ding lalatyan da ring tau, daragul nong pilit ning Apung Ginu. Obat lalagyan nong pilit ning Apung Ginu ding pilit na namang papanpanan ning lipunan. Uling ing sablang lelangan na ning Apung Ginu, balu na lelangan na, e ya hamak, e ya nilalait, e ya makarine, ala yang kasaman king ninumang kayang lelangan pepalto. Pakiapusan ya i Zaqueo, ing tuki mung muli king kekayu, itang maragul lawe keka, itang matas lawe keka, itang e maglati, itang e mangilag, agyamang nanu ka itsura, agyamang nanu ka image. Sasalpantaya ku king Dios Ibpang mayupayang tutu, linalang king banua at yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu. Pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato. Mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete. King katlung aldo, sinubli yang mebie. Pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin, magbalik ya mu naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak da ring santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamung mitmung tiwala king Dios a maganaka at mitmung simpatya. Nga tamu ngening manalangin, pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Ing Ginu mapamakalulu ya karing sabla, bang king panlakad na king kekatang dalan, akatabnu na katamu. Ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Ing Ginu mayupaya ya, bang ing grasya na tagkilan na katamu at pakayapan. Ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Ing Ginu sasaran no ring mata na karing kekatang kasalanan, bang e na kata labasan, a e na katamu sa bayuan. ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Ing Ginu kaluguran na ing balang mabie lelangan, bang iyangat na katamu, ipanalangin ta king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Tanggapan na sana ning Dios ing kapasalamatan da ri Sardas and Luz, ing pamilyang Lazaro, Mark and Sel, at i Sunny and Carla, kambe da ring karelang pamilya. Pagkalam na sa ing special intention da ri Maria Alicia, Mary Manette, pamilyang Paldeng, Mariel, Ozelito, Derek and Flor and family, Dick, Robert and Hazel, Jojo and Janet, Teresa, Jason, San Luis and family, at i Ella. Pagkalam na sana ning Dios ing kapagnasan dang speedy recovery, good health and healing di Among Raul, Remio, Mario, Sister Benita, Melissa, Perry, Eleanor, Irene, Nida, Josie, Emeline and Takao, Danny Senior, Hiroshi, Selvina, at i Pauline. Para king pamanantabe at protection ning Banal a Espiritu king pamilya nang Ani at king pamilya nang Antonio at Josefina. At yuli no sana king kayarian nang maligaya ring kapatad tang miangu bie, Emmanuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Cesar, Nelson, Marian, Merla, Amado, Siriaco, Rodolfo, Victoria, Emiliano, Nieves, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Joaquin, Christopher, Wilma, Walter, Felicidad, Cesar, Maria Clarissa, Consorcia, Gregoria, Alfredo Senior and Virginia, Revelinda, Salvador and Virginia, Teresita, Edgar, Edgar Junior, Leovigildo and Juliana, Florencio and Ardiana, Ricardo and Antonio, Josefino, Mario, Corazon, Ruben and Leonila, Narciso and Milagros, Mark, Kevin and Salvador, Maria and Epifanio, Pedro and Lydia, Rogelio and Zenaida, at i Simon. At ding sablang kaladua king purgatoryo, at detang ala nang makaganaka pa karela, at ding kaladuang gaganakan mi kaniting kekaming triduum ning da ring kaladua. Ipanalangin tamu mu naman ing kekatamung sari-sariling kaligtasan karing laban king COVID, ing kaligtasan da ring kekatang frontliners laban king COVID mu naman, ing speedy recovery da ring kapatad tamung ating COVID kasalukuyan, at yuli na la naman sana king kayarian na ding kaladua da ring kapatad tamung mete uli na niting pandemic. Ipanalangin tamu king Ginu. Pagkaluban mu keng metung a bayung pusu, O Ginu. Ngeni aduan tamu ing sarili tamung kapagnasan. O Ginung Dios, mitmu kang kayapan at tapat ka king kekang balayan. Iyangat mu kami, itas. Saupan mu ke sana king pamangailangan mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap ya arapan na ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplala at ning mabilug nang Santa Iglesia. Manalangin tamu. O Dios ning pakalulu, adaun mi ya sana ing metung a dalise sakripisyu para king kapatawaran da ring kekaming kasalanan. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatas yu la ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu la king kekang siping, binalik mung pilit pasibayu keka. Kapamilatan ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu, tinipun mu la ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la, Ibpa. Antimo nung makananu kayung metung, ika, ing Banal a Espiritu, at ing bugtung mung Anak. Inaus mu lang maging balayan mu ban purian ing kekang kabiasnan king sablang dapat mu. Gagawan mu lang katawan nang Kristo at karinan na ning Banal a Espiritu. Kambe ring sablang koro ding angeles karin banua, daralit ming kekang ligaya, makiabe kaming alang tuknang babie kapurian keka, at ngami ngening kakanta. Osana king kakatas-kataasan, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu, nuan ing daratang king lagyu ning Ginu. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli na nita pagparalan pu mi, pabanalan mu la sana dening ain king Espiritu mu. Ban para kekami, malyari lang katawan at daya ning Ginu ming i Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kingwa ne ing tinape at pepasalamat ya keka, pirasu ne at binye ne karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kingwa ne ing kalis at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulo, ngana, tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti, iti ing kalis ning kanakung daya, ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ding kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasyag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. I Kristu mete, i Kristu mebie, i Kristu mabie ya at datang ya pa. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu, daraun mi ya keka iting tinape na ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan ning pepalyarian mu kami matang pang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamua mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya sana king lugud, kambe ning kekaming Papa i Francisco, ning kekaming Obispo i Florentino, at ding sablang pari. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawa na at manenayang pangasubling mie, at ding sablang meyangun na king bie. Tanggapan mu la sana king maligaya mung arapan, lalung-lalu na ring miangu bie a kekami ngening gaganakan kaniting kekaming triduum para karing kaladua. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Birhen, Indu ning Dios, kayabe nang San Jose, ing keyang esposo, kayabe da ring apostol at ding sablang santo a tinupad king mal mung kaburian, king kekaban na ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristong kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na at kaya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, mangga man king alang angga. Ngeni manalangin tamung mitmung kapanaligan at lugud king Ibpa, karing amanung tiru na kekatamu ning Ginu. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian, mipamintuan lub mu keti sulip anti banua. Mipamintuan ing lub mu. Ning kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ding sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati kaming miligtas king kasalanan at mikabus king kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, manggaman king alang angga. O Ginu ming Jesucristo, a sinabi karing kekang apostol, ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune ing lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari, manggaman king alang angga. Amen. Ing kapayapan na ning Ginu manatili ya sana kapilan man kekayu. At keka antimurin. Ipakit ta ngeni ing mikakametung tamu king kapayapan. Nyo ing Kordero na ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu, nuan la ding mayayaus king kayang apunan. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Announcement. In commemoration of our dearly beloved who have gone before us, our parish shall hold a triduum for the faithful departed on October 30, 31, and November 1, Sunday, Monday, and Tuesday. The triduum culminates with the celebration of the Holy Eucharist on November 2, All Souls Day, at 6:30 in the evening. On November 1, All Souls Day, All Saints Day, our Holy Mass will be at 7:30 in the morning to enable us to visit our beloved departed. Thank you. Atin tamu pung kayausan kareng kakasal ampo pang magpari. I Amy Agustin, for the last time, panaus ke, anak neng Gregorio at Librada Agustin ning Saint Jude Road, Dolores Home Site Extension 2, kakasal ya king kekatang parokya on December 21. I Ian Jeremy Batak ning Block 14, Lot 14, Saint Emma, anak nang Rogelio at Marites Batak, kakasal ya king Nuestra Señora de Candelaria, Cavite. Ini mu naman ing tauli nang Dominggung kapanyausan. I Lani Canania, anak da ri Loreto at Maria Luz Canania, ken ne man pung Lasatin Boulevard, Jinga Building. Kakasal ya king November 26 king Lord's Ascension Parish. O ini mu naman ing katlung Domingo nang kapanyausan. Ining bayung panyaus i Jude Chester Malungkut, anak nang Celestino Junior at Cynthia Malungkut ning Block 8, Lot 17, Saint Jude. Kakasal ya king December 10 king San Agustin Parish. Aliwa mu reng kakasal ilang panyaus, pati reng magpari. Kakasal king Apung Ginu panyaus la naman. Deng kekatamung maging deacon on December 1, Thursday, 9 a.m., karin king Mother of Good Counsel Chapel, i Christian Rey Kayanan ning San Guillermo Parish, Bacolor, Omar Niño Defensor ning Saint Joseph the Worker Parish, Floridablanca, at i Arjon de la Cruz ning San Vicente Ferrer Parish, Calulut. And katataulian ding kekatamu pung second collection last October 15 and 16. Uling e ku pu migmisa anyang last week, anya e ku pa pinyaus. Keng kekatamung 7:30 a.m., pekamarakal tamu, 4,666. All in all, 11,923. Maragul ya pung mebawas from 20,000, from 15,000. Migbaba yang 11,000. Ing kekatamung beneficiaries, World Mission Sunday, ampo pa pung Prison Apostolate second collection. Bukas pu ating misa, uli na pu ning kareng kaladua. Ita pung All Saints Day, metung ya mu pu ing misa, itang 7:30 ning abak, kaybat pu munta tana keng kareng cemetery. Manalangin tamu. O Ginu, pagkaluban mu ke sanang bayung kapanayan kaniting Eukaristia, manatili ya sana ing magligtas mung obra busal mi kapamilatan ning upaya ning kekang lugud, at iyatad na sana kekami ing tulang pengaku mu. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa at ing Anak at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing kekatamung misa midaun ne, ume na ko ngeni king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.